Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ala wassahabati wal qarabati wat tabi'in wat tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan. والفائدة خصوصا جميع الأولياء الصالحين والعلماء العاملين وفاتهم الرسولين وجميع القرآن والمخلصين والعلماء والأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وخصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني جميع التسلطين إن نسأل الفائدة خصوصا شيخنا ومشايخنا الله لدرجات في الجنة ويدعو علينا من بركاتهم أسرارهم أنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin Al-Mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Para Rabu saja jamaah rutinan malam Seninan, malam hari semangkin dan gula bati maus berdesitung keterangan dalam kitab Syarhus Sudur bisyarhi halil mauta wal kubur. Berdesitung tebu aki sarang Syakik al-Balkhi. Beliau atabu talabana khamsan fawajadnaha fi khamsin. Kami itu mencari 5 perkara dan ternyata kami menemukan 5 perkara itu dalam 5 hal. Tiba-tiba dalam 5 perkara saya zare Kak Dinto Ebangki dalam 5 hal. Mantar mampu alaksanaki saja. Amin. Pertama, talabana barakatal quti fawajadnahu fi salatid duha. Kami mencari barokahnya rezeki. Rezeki sebarokah. Benih lancar tapi barokah. Amin.
Ternyata rezeki sebarokah gak dinto ebang kifi salatid duha, di dalam salat duha. Jadi guluban panjenengan gak dinto muntero andi rezeki sebarokah. Karena perlu kali rezeki gak dinto para Rabu tidak selalu berhubungan kalaban urusan dunia. Tabuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi rezeki gak dinto bagi titik empat. Situng beda rezeki saya paling mantap, saya paling baba ketibi nikah ad-dunya dunya. Anapa dunya nikah mak beda baba ketibi? Karena dunya gak dinto aslina sifat sara tak batal lebur. Kenapa sifat dunya? Gharara makara. Apa gharara? Tipu daya. Makara jahat. Jadi dunia ni ke sifat asal sifat dasar gak dinto tak batal lebu. Cuba gharara makar. Buktinya banyak orang makin atingkal ibadah gara-gara dunia. Atau seteretanan robuan tu tak akor lagi bini gara-gara dunia. Ni ke sifat asli. Tapi bisa dunia gak dinto para Rabu awal jadi sifat sebarokah. Dunia gak dinto bisa aubah teti sifat sebagus bila dunia gak dinto yususaki kangkui urusan akhirat. Bahkan sampai itu buaki dalam Al-Quran tabuna Allah fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Maka kelak kami Allah akan menyediakan satu tempat yang mana tempat itu lil yusra adalah tempat yang sangat mudah. Ai lil jannah. Iki gak dinto swarga na pasir gak dinto bu laku bagi orang-orang se ahli sedekah, orang-orang se lampah. Kuluban panjenengan gak dinto para Rabu toreh mumpung ki odik berdaya dalam dunia. Uluban panjenengan gak dinto tak ada boleh uluban panjenengan palebur asedekah. Karena orang si paling egakas takut laku bila ampon abali dek keajunan epon Allah gak dinto tero abali boleh ke dunia untuk apa? Asedekah. Titi mumpung kita kasta. Uluban panjenengan toreh palampak terlampak kape. Menteri pahamina cora ungkuan. Makin ni kerja manjan akhir apa? Kula sering mator tante-tante fenomena akhir zaman gak dinto lajan tampak bang. Karena zaman ni bila lajan akhir benijan bagus. Ma min amin illa walladhi ba'dahu syarrun minhu hatta talqaw rabbakum. Bakta zaman nikah jendak budi benijan bagus tapi apa syarrun minhu jan rosak benyaan si merosak ke daripada si bagus. Mangkana tempat paling aman nang akhir zaman ni kagun gari dua kamah lembaga pendidikan sareng pesantren. Bila ampun masuk nang dua ni insyaallah salam. Ana apa sabab? Karena lembaga pendidikan ben pesantren gak dinto benikun namung sekadar taklim tapi apa? Tarbiyah. Didik sampai ke tingkah kulina akhlak ke sepa akhlak ke tepa. Karena tak langkong Pak Bu kuluban panjenengan ni ke tak sehat semolol kuluban panjenengan ni ke sekecil akil lah bakal balik ke Allah bakal itikanin sarang ajunan ipon Allah mantar kuluban panjenengan nalekan itikanin apa tak iman ban Islam jadi orang husnul khatimah kuluban panjenengan ni ke tak sehat semolol ser siarap boleh mun beni kana potong. Dek remah guluan panjenengan guk laku nalekan abali dek keajunan epon Allah wah nak foto nak ni dinto tak bisa nerosaki berjuang neguluan biar. Anak lah tak tahu ngaji. Anak lah tak ngerti agama sekali. Anak lah tak di akhlak sekali. Guluan panjenengan guk laku nalekan abali ke Allah saya ada nerosaki berjuangan mungkin benih ngarep anak. Makanya sampai makin ni kata ada cerita nak orang sepo ni kasi kelem lastari titireng sepo. Anak malay pa sepo mari apa keluarga ni kita lastari tu gasering sepo
Kada gulu benembian ni bakal andi tugas anyar nak foto anyar pasera kompoi. Katang minabi ka kompoi kak dinto cinta nembah katang alebian ben ka anak. Coba ambian mundi kompoi tak ada yang kompoi sesari kada. Eki ada wan gule kan tol tak milo sakali. Sesari molona. Eki kompoi. Maka uluan bian ni kasi yarab tak ada boleh. Ku laku nalekan abu li. Nak foto terlebur ala ko bagus. Nak foto manter bisaan rosaki perjuang na kuluban panjenengan dalam kelakuan bagus. Abu mun tak geng muni ngarep nak foto saya. Mangka nale satre mbian babetta bade montuk. Mun ngojak ring montuk nyaman ni ke bener lah kala tak nyaman tapi hasil laku. Enten bian tak kudu alim. Alim penter ni ke bonus. Sepenting ku laku dah bak masyarakat kening akui kini ke kunarap na gula. Mangkana visi misi pesantren kanton ni ka anfa'uhum linnas. Kening akui dah bak masyarakat. Alim penter alhamdulillah. Tak alim tak penter terbarokah. Ku laku dah bak masyarakat manter kening akui. Jak nikah si kebutuhan yang masyarakat ini napa punten. Pada benik ke boleh makan berdekorsi nyaman lembu bagi ambil saling leng TV ni ke makin lembu magi bisa leng TV mun tak kening ampong ye sebadan orang tak ada kebain apa je ambian la mulai gelak se depak geng dek bengal tujuk kanto magi gula sekali tak ada yang bolan makin sobung apa sih bah bengal tujuk kanto tikal tak ada yang anguan teker bingken gini tak anguan gini ke lama ibu di jak gini ke banyak so mbian beni guna lengki bini anjak bade sing ngocur mulai gelo ya banyak so tin make ni ke make tak genteng tak apa si penting manfaat barokah ijak ring repot makin tak langkong sabora kula mah ator ni kan mumpung ngeleng makin ni ke seeko cak sukses bila latiti alumni dari pesantren alumni dari lembaga-lembaga pendidikan makin ni kada pak ke masyarakat saya kok sukses sempit pak saya soki saya sukses mun tak soki tak sukses iki napa punta padahal sukses ni bisa manfaat dalekan pak ke masyarakat mungkin urusan soki tak soki gini ketergantung rezeki nah ulu banembian tak ning tur ngatur tibi karena abad ni kun bisa usaha mau banyak pernyonan dak keanjunan epon Allah. Siapa reng gak dinto sedajana oh. La haula wala quwata illa kan pada wan gelak saya mau. Nalekana gelak sebelum solat kan mau. Subhanallah walhamdulillah wala ilah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billah sekali lagi Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula illa billahil aliyil azim. 4 bahasa lawan mula lo tak tulis ada pengajian ni ke coba bulu penembian ni ke tak ngintur ngantur TV kenapa ni ke tak andi kekuatan sesaja nak dinto minang kapaparing dari ajunan epon maka dari kak dinto dan gula mantora sukses ni kau ni gun sesoki monolog tapi sebisa manfaat kening angkui nalekan depak ke masyarakat mungkin masalah rezeki ni kau guluan biar tak ning tur ngatur rezeki ni tak kira taborok lakon kening tero lakon pada kemun rezeki ni tak kira apa biar kan mulai gelak masuk ke kak dinto tempat punya orang awal jual pada besar malam pada orang awal jual ada di kiri kak di sebanyak
wal jual na pada antara situng ban situng atung ban atung ke mulai rezeki ni je tak kira tak borok bedi seramian bedi setak rami tinggal je akal tokar mun gun urusan rezeki karena Allah ni ka atuum rezeki beni Allah atuum lah cara untuk lancar urusan rezeki dalam urusan dunia paling bura solat duha coba walaupun biar seminggu sekali duha kula lamba andik guru asmana Dr. K. Haji Ahmad Maltusirat MAG beliau kat dinto dulu regi Ramdan dari Karang Cempaka guru dan gula Nurul Jadid Baiton Probolinggo beliau kento sering motor bila pengajian ajian kitab rutinan beliau sering motor sengak kok motor bunuh beliau tang santri wajib lebur asolat duha kok yakin mun lebur asolat duha maka debak ke masyarakat rezeki ni dapat kun lancar mun tak lancar apa boleh kang kok keng sengak mun berdatang santri guru kang kok maka leteti alumni mun tak lebur asolat duha hari beni tang santri tintet tin kulu mak pah mikir mak pah yolok tintet tin mabah tebu tintet tin mak sampai wajib aki pun beli kan memang orang yang solat duha ni kan rezeki pasti lancar makanya kan ton ni kan wajib aki duha tahajud duha entan lancar biar nak terus aki mula-mula ke Jombon gi aja kering sepona ayo mak ban sebelum mangkat dia sabar duha dulu kalau sana apa jak makan coba nyengok makan ni ke pada Rabu bisa pon jam coba jam 5 lebet telo artinya setengah 6 nih setengah 6 lebet 3 menit masuk pun ke waktu duha jadi mbian setengah 6 kan lejek pagi nih teka seminggu sekali aja ngala hari Jumat mololo ya ngala hari Minggu mololo teka sekalian tebang tak apa yang duha sekali teka sekalian mak le barokah bude rezeki ni ko lancar keng lekas tada mun tak barokah tino makin ning sukuni tapi barokah abin kan barokah ni kan definisinya ziyadatul khair bertambahnya kebaikan yang bagus jadi makin ning sukuni ni ko barokah amin jadi ulama tora setelah wali santri ni kan banyak wali santri kata ayo solat duha biar rezeki mak le lancar mak le pada asampung potran ni kan tua solat duha biar pada solat duha bukti yakin nak jalan lancar bagi rezeki ni kok ya kan tak langkong sambil anak ko le boleh jak kun wah ngocak mak tak ada apa sekali kan ayo alak ko le barokah pon nomor 2 tabuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi rezeki ni selain urusan dunia beda setekian bantunya napa rezeki setekian bantunya ternyata posisi nomor 2 tekian ban urusan dunia karena dunia ni kebun baba nomor 2 ni kawara rabu teki posisi napa sehat tuti sehat ni tak ning borok ban urusan dunia paduan orang sakit songkan bedema sakit kan sering kan tore dok suntik bon beri obat saya paling bagus dina bagi senapa abai gula majar bagi larang gula majar jadi artinya sehat ni kawara rabu tak ning borok kalaban urusan tun sehat tompok dunya na babanyak dunya na tompak bagi albatta kemun setruk pergi badam maga jadi sehat makan tore doa ke Allah mencari sehat kape tersehat akhir-akhir makan ni tersehat jaga makanan jaga pola makan ula banembian sering olahraga mak le sehat maka banyak bernyoonan ke Allah untuk abak kat dinto terus mencari paring kesehatan pon senomor 3 rezeki ni ke para rabu selain teki beda rezeki sesampurna napa rezeki sesampurna andi keturunan salihin salihat keturunan seba bagus ni sampurna wah mun andi nak foto bagus ni sampurna andi nak foto mulja ni sampurna mungkin abak ring biasa abak tak andi pangkat tapi dek remah bungan bila abak ngolatin nak foto kat dinto pasti tireng berat juga Allah
Pola sebab nak foto separat tu ni kau guluban panjenengan guk laku pahe pasalamat kapo. Pola sebab andik nak foto mulja ni kau guluban panjenengan seasal mungkin guluban panjenengan andik nasib tak pati bagus. Pahyo baban Allah titi nasib si bagus. Amin. Makanya tore pentaka Allah juga nak foto daripada titi orang mulja ban Allah. Seterakhir kak dinto berde rezeki si paling utama. Napa? Nga oleh karidona le setaja nak dinto montero amba andi rezeki si barokah tadak boleh ayu bek tadak keajunan epon Allah. Pon. Selanjutnya senomor 2 tabuna Syakik Al-Balkhi talabana diya al-quburi fawajadnahu fi salatil lail. Kami itu mencari cahaya kubur, teraan kubur. Mantar guk laku gulaban bian munabali ka Allah tertera kubur. Terselamat dari fitnah kubur. Terselamat dari azab kubur. Gulaban panjenengan mantar nga oleh kabungaan di dalam kubur. Kuburna astanah malarmu keteti raudhah min riyadil jannah, kebun dari kebunan surga Allah. Orang sing oleh teraan kubur pasir kak dinto fawajadnahu fi salatil laili, orang selebur salat malam tahajud. Alhamdulillah mangkancak kasangkah santri ini kemakai langsung ngimamin tibi beliau pengasuh dicitako pakai tapotran ko tujuh ke kol telok berde piket. Jadi ingat laku ni ke bagian gula-gula bagian hasim. Jadi pada piket gantian sing imamin langsung pengasuh. Dari tahajud asampung ke subuh, dari mari subuh wirid rotib atas. Nika mari rotib atas santri toron untuk ngafalaki Quran. Bagian santri sepo lanjut. Pak dinto ane jom jangan ton ni ke bode santri bode sepo bode singun. Sepo ni ke dari luar. Senorok ngaji subuh. Pak dinto lanjut rotib Syekhona Khalil. Mari rotib Syekhona Khalil pah morok. Pah salat duha, pah toron. Pokon yokom. Sing itah pamanceng. Bagi bagian bawa sepon mun ngite pamanceng. Jadi ente lebur ya nyari bukik si tak kate ekatelur nyari si lempo wah budin budin selempo ngit nyaman. Satre kata letak mati ngitean mungkin dah ada ngitean kengkon pengasuh ngimam tibi makan ni kau berjalan sekitar kurang lebih 4 bulan ampun beliau ngimam tibi makan lesok Rabu 1:30 atau 1:30 telok langsung kol telok aktif lang deh lembur esoro ke barak ke timur je tak mati asam bungsok mana kita mati abolong. Alhamdulillah ini kan terong ajar dengan kanak-kanak bahwa nikah raja barokah dan raja manfaat. Lemun katibon apa abdi negak dinto minabi bahasaren malam. Abdi nebah tak je ke malam. Tero abdi negak dinto nga oleh keutamaan. Tero nga oleh keutamaan orang si asolat malam. Bada acara dah. Kula mangki bada kitab Asmanatan Bihul Ghafilin. Kak dinto bada situng tabu dari sebagian riwayat sahabat. Kak dinto atabu man arada fadla salatil laili wa huwa na'imun fala ya'si bin nahar. Sapas orang se terong oleh keutamaan orang se asolat malam. Wa huwa na'imun, sedangkan orang gak dinto perpanasarin bila malam. Katibona apa carana? Fala ya'si bin nahar, maka hendaknya orang gak dinto tak maksiat bila siang hari. Jadi mulai pagi sampai ke malam ni tak ngelakonin kelakuan maksiat. Maka orang yang tak ngelakonin kelakuan maksiat mulai pagi sampai ke malam ni kepada ban oleh keutamaan orang yang asolat tapi mun selebih utama sepaling utama pakun masih bisa asolat malam. Alhamdulillah banyak bidadari ni kok. Jadi ban gua laku ngoleh bidadari mulai bura solat tahajud. Apa mungkin saya beda itunya mun bidadari kok laku dari napote nginom rebah ekatele dan nanyo ekatele rojo leno ekatele mun ngi dinna tak ringkun bote muan aja
Jamun lagi ah. Allah, mun bini oleh apa ke oleh bidat darah. Entah. Dan bini ni ke bakal oleh ke bulle bunah. Jadi yang bini ni ke oleh ke bulle bunah. Napa bulle bunah yang bini? Perhiasan. Dunia, ma. Allahumma salli ala Muhammad. Pabaceng palebur solat tahajud. Okay. Muhammadkan dirimu maka Khadijah akan datang kepadamu. Jadi mun baan bagus ahlak ke baan bagus ibadana maka makai cutun baan dia bakal bagus. Keng ngastete mun baan la tak arabat baan tibi ibadana tak bagus la tak lebur ala kau bagus. Jangan harap Khadijah yang akan datang. Jika dirimu gerandong maka mak lampir yang akan datang. Salat malam palebura salat malam pada benembian tak langkong mun kita salat isya dekik debak ka jompok tak langkong salat isya gelo jabah langsung ngita dekik bah maton bolong ben tahajud ni engki mun sebiasa tahajud tak kok tak biasa tahajud tak lampes bah benia tahajud atau hanyut kini mah engki pon senomor telok talabana jawab munkarin wa nakirin fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kami itu mencari jawaban dari pertanyaan malaikat mungkar nakir. Sebisa jawab dari pertanyaan malaikat mungkar dan nakir. Mater bisa jawab kapi. Buluan panjenengan ni saya ngetek dekik nang alam kopun ni kawara rabu. Bodo pertanyaan. Pasir aku laku sebisa jawab dari pertanyaan malaikat mungkar dan nakir. Fawajadnahu fi qiraatil Qur'an, maka sebisa jawab kak dinto ternyata orang-orang selebur maos Al-Qur'an. Alhamdulillah bada harapan jadi orang selamat kapi amin. Bapak ibu kula matur ayo ngaji walaupun seayat. Benar kuluban panjenengan ngaji walaupun seayat cek pegak kalaban Al-Qur'an di dalam benar. Walaupun ning seayat. Detimbian ban mari bekto seayat. Anak peguluban panjenengan mulai bariin mata gelem lebur mau Al-Qur'an. Ida ada masih lebur ngaji Al-Qur'an mun Qur'an da dia tersalabang. Pontut Qur'ana sabak Qur'ana bian nangi babaja kan jadi hakikat tok atau tempat babateng ke kuluban bian mari apa aja mari salat zikir mari doa pontut Qur'ana walaupun ning saayat tak napa saayat tak napa depeng tak ngaji segala in mainan muning saya mak beda sa in mainan ni kese tak maca segala salah abak lah tak maca bagi ilaknya laki saya mak saayat Babian mator sukuni gelu saayat berarti guluban embian ni kemun aras saayat sukuni gelu iman guluban embian ni kegi luar biasa tambahin jak kini kegun batas minimal imun korang tambahin walaupun ning saayat tetimbian mari isa dewa ke jopok ngalak Quran walaupun saayat ngalak diri Al-Baqarah Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim siambah sadaqallahul azim laku mari sobung alak saayat boleh Bismillahirrahmanirrahim Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin sadaqallahul azim. Jadi imbian gini kemun pun mari bekto saayat berarti seare andi 5 ayat keng bah bil sehat mun 5 ayat kini kemagi andi kompoi teloan tak tuli hatam dah ya tambah pokon jak begawan Al-Qur'an dalam seare kuluban bian jak begawan Al-Qur'an bahkan tabuna Gusti Kanjeng Nabi mangqara Al-Qur'an wa hafizahu adkhalahu Allahul jannah wa syafa'ahu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad istaujabun nar. Siapa-siapa orang selebur maus Al-Qur'an
senang maus Al-Quran, nak boleh sampai hafal Al-Quran, maka orang kat itu lakuk pada jaminan bakal masuk surga na Allah, beni kun masuk ke tibi, tapi bakal nolong sepuluh keluarga na sefonis teti orang tak selamat gara-gara pada situng keluarga sesemak ke Al-Quran, gara-gara kat itu sepuluh kat itu mahir selamat ke piban Allah. Amin. Alhamdulillah. Mantar nak botol lebur ngaji Quran. Dek remo mun bah anak tak bisa ngaji Quran kan. Mungkin sekarang menjadi humor atau parodi. Bade video dan gula dik barin ngolatin bade nak kanak nyembi HP ntar kau pun nembun. Bu, kanang kau tak ngaji ban kau tak tahu ngaji Quran. Ya cina mak letang HP saya ngaji. Mungkin sekarang menjadi humor atau parodi, tapi mungkin 10 tahun ke depan atau ke depan gak dinto akan menjadi kenyataan. Kenapa? Makin nak kanak si ongke kelang keletodus. Kelas 5 SD makin lah arah setua si ongke kelang keletodus. Dek remun bah anak tak tahu ngacil Quran lekana. Jok gula ngabezaki makin nikah. Bagian santri baru bi gula yete. Bagian SMA banyak saya tak tahu ngaji Quran. Niku gula ngabezaki ya Allah dek remah. Ni kabi gula ites ribarin seki pada penerimaan santri baru dek rem dek budi ni kemun SMA lah tak tahu ngaji Quran ni kebah dek rem ngabosaki ke dek ni ke jenis berengis ya makanya setan ni ke benda jin makin lah tak mati takut ke manusia karena terus ke manusia lah tanyetan ya tak tanyetan dia makin teeran makin lah macam-macam terus ke teer nak teer makin setan mi setan ceker setan level si betis tak gung level iblis kini ke terus ke setan tak lu kini ke terus ke iblis itu Allah gulugun si meker situ makin ni ke benigun manusia si andi anak benigun hewan si andi anak terus ke bakso beranak makin gulugun si meker gun situ njak siapa si makabinnya akabindam memalan di anak Allah lagi akhir terima selamat tekapi nak kanak ni kah sebab dia saya hadir ni kah terima selamat nak bawa nembian terima teti orang muljuban Allah tore Quran kah jak beka ban Quran pangaji pangke kalang ke pangke mun pallo antaraki kata ngulu ban nembian ni kah bara rabu teti contoh kanak boto dek remah anak si bisa ongke kalangker muneng tuan abak de maurib ni kaki nyongok TV dek remah saya anak ongke kalangker muneng sepo ni ka makin bak de maurib beni awirid beni nekuk tasbih beni kak dinto makin ba banyak bernyoonan tapi gulu banembian kateng leburan nekuk HP cak sambinya nak aki anak melolo tapi gulu banembian ni ka kateng contoh benak botoh tore gulu banembian beri contoh bagus mayuk makan ni ingat lambo kan ya teraki TV mun lambo mayu norok makan ya ajarin mulai gini makan gula senang mau nembian berdenak kana kanton ni kah pah nyembi pota-potrana ni kah senang gula berdenak kana gini kalau senang anak apa sambil ngajarin ke potrana ni kembian guk laku tahu sasoro potrana kenembian lebur entar ke majelis taklim lebur ngaji lebur entar ke pengajian ni ke potran tahu sasoro guk laku ni ke bekal pah lebur norok tibi empot lah tahu saya sorok kini kebah noro amololo bila abak guk laku itikan di bulan Allah abak lidak kajunan di bulan Allah cak ter kabuatan nak poton bakal nerusakin apa lelebur mulai gini cak yang tergantung pangalebur jadi mohon bian sambil ngajarin anak ayo norok ke pengajian ayo norok ke langkar ayo berjamaah solat berjamaah yang bisa ajarin mulai gini anu genger ge ateng lenteng ge inya mana kana ka mun si sepo ateng lenteng kan berarti gen cercer gini ada penterawian ajak mage si sepo kompak mun tak tege tabat taung ge ajak bede jedeng kape nyan gule ajak mun le tabat si kompak pas je ke kape mah ya mun kita tabat ya bade jedeng terus ke sepo sepo bade jedeng mah bade kan tombian mah imam abid geluh iko angga de imam ni kau tu paham ke bingkeng olatin ke bingkeng mun makmum menika makmum umum
sehingga makilah hafal Quran bian le alek santre sifal hafal Quran deki paleman ka compo bian mun ngimamin bede masyarakat mun makmum umum jak bah ngata maki itina ketibim ya tengok gelo mangkada imam ni kan bakon nole ka weekend bakon nole latin seraan makmum mun banyak apa sepo jak bit abit gelo kini gasen mancing la nyongoronyo kape asam aurat asam urat ijak kas lekas gelo kini ka ngatu ka Allah bani abal apa jak kas lekas gelo dak standar ngalak surat-surat pendek jauh ngata maki kecuali memang menjadi satu tradisi di tengah-tengah masyarakat badan yang masyarakat kak dinto ampun menjadi tradisi ini kecet lebih biasa ngata maki berarti ini kemuna solat ni kalau oni ngembon bahwa ni ke makmum menjadikan makmum khusus ya tore emun beni tempat ampun tak nakpong pada wan gula mangke gula mau keluar ayat mau keluar hadis mau keluar makalah ni kekeng lakala tempat deki bian mun ketemu gula benenge baru ketemu ban gula bade luar gula jak bah matua saya ra eki katiban apa kabar qala nabi sallallahu alaihi wasallam mian mahmator mata ibu toto gela ra itu nah masalah tempat jadi ni jadi tertulis hafal Quran kape terbarokah terdeti nak boto ahlul Quran as-salatu wassalamu alaik Rasulullah as-salatu wassalamu alaika ya Habiballah ya Allah aba parengi anak poto ahlul Quran ya Allah aba parengi anak poto ahlul Quran ya Allah barakaki pelatangka ban Al-Quran as-salatu ya Rasulullah kaya Rasulullah as-salatu wassalamu alaika ya Habiballah sekalian lagi ya aba parengi anak poto ahlul Quran ya Allah aba parengi anak poto ahlul Quran ya Allah barakaki pelatangka ban Al-Quran as-salatu alaika ya Rasulullah as-salatu wassalamu
Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nomor 4, talabana ubur as-sirati fawajadnahu fis sawmi was sadaqah. Kami itu mencari cara untuk melewati sirat, tetian dengan akhirat. Fawajadnahu fis sawmi was sadaqah. Ternyata kami menemukannya itu di dalam puasa dan sedekah. Jadi orang yang ahli sedekah, bukan orang yang puasa. Saya nomor 5, dan gula bulan kebengkal lah. Kita kok telan. Ini kemarin bah langsung solawat gitu ki. Talabana dhillal arsy fawajadnahu fil khalwati. Kami itu mencari naungan arsy. Naungan nang arsy. Maka kami itu menemukan di dalam khalwah, menyendiri dalam ibadah. Malar muka lemak kak dinto dan gulaban panjenengan bisa alaksana akina sateja. Sehingga kabula ajunan sateja sehadir, keluarga na sehadir, nak foto na sehadir, sateja santri sebade kak dinto tempat, ku laku bila itikanin manallah mantar teti orang husnul khatimah, teti orang saya selamat, beni kun namong ekak dinto tempat se apangki ben apolong, tapi malar muka ku laku mantar apolong anang akhirat teti orang selamat. Ben kaula ajunan sateja nak foto na tereti yakin nak foto salihin salihat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Seterusnya pemausan salawat dan gula nyo aneti kada sambung dua nah malar muka barang na salamat ban Allah. Sagak dintoh sebisa ibadah pak malar muka teti ilmu se barokah, malar muka teti ilmu se manfaat, korang berlebih nyo ana pangaborah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.